วัสดีครับผมเดซเปียนและนี่คือ Call of Cthulhu พาร์ทที่6พาร์ทนี้นะครับก็จะเป็นพาร์ทต่อเนื่องจากพาร์ทที่แล้วที่เราหนีออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวชแล้วก็ค้นพบว่าคนที่ช่วยเราออกมาก็คือแบดลี่อีกคนหนึ่งก็คือคุณหมอมาลีซึ่งเป็นหมอผู้หญิงที่มาหาเราที่ห้องขังและบอกให้เรารีบหนีออกไปเรามาตื่นฟื้นคืนสติได้ที่คฤหาสน์ของครอบครัวฮอคกินซึ่งตอนนี้สิ่งที่เราจำความได้ก็คือก่อนที่เราจะออกมาเราได้เจอมิสเตอร์แซนเดอร์ซึ่งเขาได้พรรณนาถึงรูปที่ชื่อแชมเบอร์ซึ่งได้รับมาจากซาร่าฮอคกินซึ่งตัวของแซนเดอร์เองเนี่ยก็เป็นศิลปินวาดภาพแล้วก็เป็นคนที่สะสมรูปบ้านของเขาก็จะมีแกลเลอรี่เรากำลังจะเดินทางไปที่แกลเลอรี่ในบ้านของเขาเพื่อค้นหาความจริงแล้วก็เบาะแสที่ได้รับมาจากซาร่าฮอคกินอีกทีหนึ่งเอาละครับก่อนที่เราจะไปลุยกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะตามหาค้นหาความจริงร่วมกันโอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูด้วยกันเลย Oh, my head. Later. We need to move on. Bradley! Who goes there? That nightmare again. I need a drink. ตอนนี้เราตื่นมาที่คฤหาสน์ครอบครัวฮอคกินส์แบดลี่น่าจะพาเรามาที่นี่ Fine. Do what you want. I'm just trying to reason with you. และนั่นคงจะเป็นผู้หญิงที่มาช่วยเราที่ห้องขังสินะที่เราจะลงไปคุยกับพวกเขาก่อนล่ะว่าแต่ทำไมทั้งสองคนถึงพาเรามาที่คฤหาสน์ของฮอคกินแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับแบดลี่กันแน่สุดว่าเขาไม่ได้ถูกล้างสมองโดยพวกนั้นใช่ไหมแบดลี่ไม่ได้เป็นสมาชิก Mr. Pierce. How do you feel? Did I sleep long? The day is only starting. It's fine. นี่เรานอนหลับไปนานเท่าไหร่แล้วเนี่ยแบดลี่คุณตอบผมหน่อยสิมันเกิดอะไรขึ้น How's our fugitive? Dr. Fuller hasn't reported your disappearance to the force, but that'll come soon. Bradley? Who else would it be? Mr. Pierce, are you all right? You look like you saw a ghost. There are things I can't explain. Tell us. What happened? เคเราถามแบดลี่ดีกว่าว่าเขาเห็นชาวซอกกินยังมีชีวิตอยู่จริงๆใช่ไหมจริงแล้วควรจะถามเราควรจะถามแบดลี่นะว่าเขาน่าจะตายไปแล้วแต่เราถามไม่ได้อีกงั้น What I'm sure of now is that the Hawkins case isn't just an accident. And what brings you to that conclusion? The fact that Charles Hawkins survived the fire. I don't understand. Mr. Hawkins was buried. That's what he would have you believe. I have a hard time believing you. You were there, Bradley. You even opened fire on him. I'd remember that. Why would he fake his own death? Do you think he covered up his wife's murder? That's possible. Seems hard to swallow. Don't you have anything more concrete, Pierce? นี่อะไรเนี่ยแบดลี่จำไม่ได้ด้วยเหรอเหมือนกับว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นตอนที่ยิงชาวซอกกิน I heard you talking earlier. Why am I not surprised? I get the impression you two don't get along. Intrusive and not very clever. Anyway, let's get back to the business at hand. Bradley, what do you remember?
I don't understand your question. The night we went into the Hawkins mansion, you don't seem to remember the tunnels and what occurred there. No memory of going down any tunnel. No, we were in the manor then, Then what? The rest is quite blurry. I don't recall how I came back home. And then? I went to visit you at the hospital and called on Marie's help to get you released. And you don't remember the events of the tunnel? I don't. Let's talk about something else. แสดงว่าแบรดลีย์จำอะไรไม่ได้เลย ความจำสุดท้ายของแบรดลีย์บอกว่า เขารู้สึกว่า มันเกิดอาการเบลอขึ้นมา แล้วก็น่าจะล่วงสลบไปตรงที่อยู่ด้านหน้าแมนชั่น ตอนที่พาเรามาส่งจำไม่ได้ด้วยว่าลงไปในถ้ำลับกับเรา แม้กระทั่งเข้ามาในคฤหาสน์หลังนี้กับเรา เป็นไปได้ยังไงDr. Fuller seems to be leaving a trail of corpses, not to mention those strange machines, chains, and tools of all kind. Yes, I've been telling you that Fuller uses his patients as guinea pigs. What I saw was more akin to torture than medicine. Do you even hear what you're saying? Dr. Fuller is highly respected. It's the truth, Ethan, and I'll prove it to you. I'm listening, Mr. Pierce. เป็นความจริงสินะที่ดร.ฟูลเลอร์ใช้พวกคนวิกลจริตพวกนั้นเป็นหนูทดลองการทดลอง Given the energy he pours into Riverside, I presume it was Fuller's creation. His father's, to be correct. He was a surgeon on board the Scylla. He founded the hospital in 1904 with funds from the Hawkins family before he died and his son Thomas Fuller took over. Two families inextricably linked. Most island families are that way. Captain Fitzroy's father was also a seaman aboard the Scylla. Powerful families dominating everything. Yes, and as you could tell, Dr. Fuller is like some crazed emperor. He wouldn't be happy if he knew we were snooping around. I know the risks. I don't fear him. Do you wish to know anything else? จริงๆแล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่อยากถาม แต่ดูเหมือนก็ไม่มีคำถามให้ถามต่อไปแล้ว I have flashbacks. They haunt me. What did they do to you? There was that Dr. Fuller and a nurse. Blood everywhere. My legs, the pain, I couldn't bear it. I was screaming. They injected me with something. I woke up at the institute. Bradley was there. And how you scared us. You seemed demented. You likely woke up during the anesthesia. No wonder those memories haunt you. What in God's name were they doing to you? What happened afterwards? When I woke up the second time, I was in a padded cell. That's where you found me, Doctor. After you released me, I got a good look at what's in store for the patients of the Riverside Institute. Hallucinogenic gas pumped into the cells, an infernal machine, horrific medical experiments. Impossible. Dr. Fuller would never do such a thing. You should believe it, Ethan. What Mr. Pierce saw is precisely what I've been trying to prove. Did you discover anything else? I met a Francis Sanders. Do you know him? Of course, he's a patient. Or was. I haven't seen him since Dr. Fuller had him transferred to the basement. He knew Sarah Hawkins, and that's what killed him. What? How did he die? I'm not sure I can explain it. Tell me how Mr. Sanders died. I didn't see what, but something was there with us. Of what do you speak? Sanders said
It was Sarah Hawkins' visitor. He spoke of it like a living being. Sarah Hawkins? Have I missed something here? This makes no sense. I don't see how it can help crack the Hawkins case. You really think she's involved? How could she have murdered Mr. Sanders? Francis Sanders mentioned Mrs. Hawkins just before dying. It's no coincidence. You know, Francis Sanders was a well-known art collector. I guess you can still pay a visit to his wife, Irene Sanders. An art collector, you say? That's probably how they met. If you plan on having dinner at the Sanders household, please spare the widow the tale of her late husband's suffering. I don't agree. She deserves the truth. But that truth may be biased. We don't know the bottom of it. จะเลือกอะไรดี เรากำลังจะไปที่บ้านของแซนเดอร์เพื่อไปคุยกับภรรยาของเขา แล้วก็แจ้งข่าวการตายของแซนเดอร์ แต่เราควรจะพูดตรงไปตรงมาถึงเรื่องคดีทั้งหมด แล้วก็การที่เราเจอกับแซนเดอร์ในโรงพยาบาลจิตเวช หรือเราควรจะพูดแบบเลี่ยงๆอ้อมๆบางทีการพูดแบบเลี่ยงๆอ้อมๆอาจจะทำให้เราได้ข้อมูล หรือเราควรจะพูดตรงๆพูดตรงๆก็แล้วกัน He's right. We can't ignore the truth. But it could drive her mad. Better madness than ignorance. Very well. I'll go to see Francis's widow. Perhaps I'll find a link between her husband's death and Sarah Hawkins. Don't end up in the hospital this time. I'll do my best. คุยกับเมียของแซนเดอร์แสดงว่านั้นไม่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเพราะว่าด็อกเตอร์อะไรนะผู้หญิงจำชื่อไม่ได้แล้วขมวดคิ้วผมยังคุยกับคุณไม่ได้ Let us go now and learn the truth about what's happening on this island. The other night's events are still confused in my head. แบดลี่ก็ยังกงอยู่ดูเหมือนก็ว่าจะมีแค่เราคนเดียวที่มีสติดีแล้วรู้เรื่องทุกอย่าง What can I do for you, sir? Mrs. Sanders, I'm a private detective. We must talk about your husband and his ties to Sarah Hawkins. Can I come in? You may. However, before we go any further, please know that my husband died yesterday. That is precisely what brings me here. Well, well, look who's here. You know each other. We met briefly. Time enough to iron out a few matters. The main thing is that we understood one another. The brave detective has a talent for sticking his nose into my business. I bump into her every time I'm investigating someone's death. It's a small island, Detective. My island. It's better that it's you bumping into me. You're investigating Francis' death. Why? Who hired you? I spoke to Francis before he died. His story suggests a link to a case I'm working on. Well, since this business has got nothing to do with me, I'll be in your husband's office, Irene. We'll carry on later. Very well, Miss Baker. This way, Mr. Pierce. And do make yourself comfortable. It would seem that you have much to tell me. May I inquire as to when you had the opportunity to talk to my husband? Yesterday. I met him at the hospital. He spoke to me about Sarah Hawkins. Oh, of course he spoke to you about her. That's all he talked about. Sarah Hawkins and her paintings.
Please forgive my tone. The fact is that I have not been allowed to see him since he was interned. You, on the other hand, a perfect stranger, were able to see him and even talk with him the day he died. How was he? Were you present when he had this attack? What happened? He died screaming right before my eye. ปลอบใจเขาก่อนละกันว่าเขาไม่ควรที่จะรู้สึกผิดต่อการตายของ Sender. What happened to your husband is terrible, Mrs. Sanders. But from what I saw, it was inevitable. The man I met yesterday had lost his reason. He suffers no longer, if you would allow me such a platitude. Of course. Thank you for your kind words. Nobody in that hospital would have deigned to speak them to me. However, it will require more than that to soothe my mind. I need to understand. How could this happen? In a reputed institute? And right before your eyes? Did you not do anything to help him? เราพยายามที่จะช่วยฟูเลอร์แล้ว So ask Fuller, he's the eminent doctor. But I would caution you, you'll find his treatments more terrifying than the illnesses he sets out to cure. That churl no longer takes the trouble to receive me. He sends his secretary to tell me that I cannot see Francis. Me. His own widow. He must think that I am a terrible wife for having abandoned him in such a way. But I only wanted what was best for him. I'm not here to condemn you, Mrs. Sanders. Oh, I'm tired, Mr. Pierce. I would be grateful if you could tell me what you expect of me, and then leave. ตอนนี้ทางฝ่ายเมียของฟรานซิสแซนเดอร์เริ่มถามตรงๆกับเราแล้วว่าเราต้องการอะไรกันแน่รีบถามมาแล้วเขาก็จะได้ไปพักผ่อนถามเกี่ยวกับเรื่องแชมเบอร์ดีกว่า Did your husband talk to you about Sarah Hawkins' visitor? A shambler, to use his precise terms. Well, you can imagine that's all he talked about. It's exhibited at the center of the gallery. No better place for the painting that endowed him with the privilege of such a shameful and miserable end to his life. Hold on. The Shambler is a painting by Sarah Hawkins. Who else to paint such horrors? Take a look for yourself, if you feel so inclined. It is my only lead at this stage. I suppose I have nothing to lose. Then you have paid no heed. For my part, I refuse to set foot in that gallery again. But if you are so eager to see it, I would urge you to make the most of your visit, because I count on ridding myself of that thing as soon as I can. Thank you, Mrs. Sanders. I won't be long. โอเคเราจะเดินไปดูที่แชมเบอร์แต่นะแชมเบอร์มันอยู่ในแกลเลอรี่ล่ะแล้วนี่รูปอะไร The day the Shambler came into the Sanders' lives. นี่คือรูปของซาร่าฮอปกินส์ที่อยู่ข้างๆแซนเดอร์พวกเขาต้องสนิทกันมากๆตรงกลางมันจะเป็นรูปแชมเบอร์สินะซาร่าฮอปกินส์อยู่จุดนี้แล้วแกลเลอรี่อยู่ทางไหนล่ะเนี่ยน่าจะอยู่ในบ้านเดี๋ยวก่อนขอใช้ความคิดมโนภาพวิเคราะห์สถานที่แล้วก็วัตถุที่นี่ก่อน Francis Sanders and Sarah Hawkins were close. Friends, even? Sarah Hawkins กับ Francis Sanders น่าจะเป็นเพื่อนกัน A house of artists.
เป็นบ้านของศิลปินจริง Xander's accession register. He wrote beside the Shambler. Finally. What did Sarah Hawkins fear so much that she didn't want to sell the painting? ๆซาร่าฮอคกินกลัวอะไรกันแน่ถึงไม่กล้าที่จะขายลูก He finally won. Was Sanders aware of his imminent doom? He didn't want Sanders to have the painting. She must have felt devastated. ซาร่าฮอคกินไม่อยากให้รูปแชมเบอร์กับฟรานซิสนั่นน่ะแล้วทำไมถึงรูปถึงไม่อยู่ที่นี่ล่ะ The Shambler. I need to see it. รูปแชมเบอร์นั้นเป็นยังไงกันแน่ทำไมฟรานซิสแซนเดอร์ถึงต้องฉีกกระชากตาของตัวเองออกแต่ไม่ได้รูปน่ากลัวทั้งนั้นเลยแม้กระทั่งรูปเมียของตัวเอง Let's see what this cylinder has to say once it's inserted in a phonograph. ประตูล็อกแล้วแกลเลอรี่อยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยนี่คุณบอกหน่อยสิว่าแกลเลอรี่อยู่ทางไหนนี่คือทางเข้าที่เราเข้ามาน่าจะเป็นทางนั้นประตูนี้เปิดไม่ได้เราทดลองไปแล้วทีหนึ่งนี่รูปอะไรเนี่ยรูปคลื่นอ้าวแคทเยนั่นอยู่ตรงนั้นเหรอคุยกันหน่อยสิ That's twice you've stepped on my toes, Detective. Try not to make a habit of it. I've got a lot of bad habits. Some can be more fatal than others. What have you come looking for in this gallery? ฉันมาที่นี่เพื่อมาหารูปหนึ่งของซาร่าฮอคกิน Another painting by Sarah Hawkins. One connected to the horrors I've discovered on this island. What a surprise. I'm listening. แล้วเธอล่ะมาทำอะไรที่นี่ยายแมว And you? What brings you to the Sanders home? I'm here on business. Irene asked me to liquidate all these paintings. She doesn't intend to hang around here for long. Why you? Believe it or not, there aren't many collectors on Darkwater. It needs someone with a network and a means of transport to the mainland. A choice that comes down to Fitzroy and me. And I'm far more pleasant, wouldn't you say? ถือก่อน Not now, sweetheart. I'd like to read this without some snoop looking over my shoulder. A strange Amerindian pendant. เครื่องรางอินเดียนแดงเกี่ยวอะไรกับที่นี่ The Well and the Cot I could use one of those. อย่านอนหลับอีกแล้ว An old diary. ไดอารี่เก่าๆ This volume spends some time on Reverend Redwood's community. His wife expressed her worry about strange dream that the Reverend congregation are having since their arrival on the island. Some members of the community, her husband included, began to speak of their vision
as a messenger sent by God to scare that they will suffer the same fate as the lost tribe เกี่ยวกับเรื่องราวที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เห็นนิมิตแล้วคิดว่านั่นน่าจะเป็นข้อเรียกว่าเป็นสารจากพระเจ้าอย่างนั้นเหรอเราเจอกุญแจนี่แหละที่จะใช้เปิดไปที่แกลเลอรี่ไม่ตายสินี่มันหนังสืออะไรกันแน่เหมือนกับหนังสือใน Evil Dead เลย This is kind of an encyclopedia of monstrous and unknown creatures. I'm beginning to believe that they exist. นี่เป็นสารานุกรมเกี่ยวกับพวกสัตว์ประหลาดทูตผีปีศาจเราก็เริ่มที่จะเชื่อแล้วในการมีอยู่ของพวกมันเอาละได้เวลาอัพสกิลโอเค 70% ที่เรามาเพิ่มให้ psychology investigation โอเคนี่น่าจะบาลานซ์ที่สุดนี่สินะแกลเลอรี่ของแซนเดอร์โอ้ยหลบซ่อนตัวอีกแล้วทำไมเราถึงจะต้องมาหลบซ่อนตัวในแกลเลอรี่ด้วยนี่น่าจะเป็นรูปปั้นของสัตว์ประหลาดมนุษย์ปลาอย่างนั้นเหรอนี่รูปอะไรเนี่ยเหมือนกับเป็นปีศาจนรกข้างล่างนี่ล่ะน่าจะเป็นคันธนูโบราณแล้วก็ชิ้นส่วนของแผ่นหินที่จารึกคัมภีร์โบราณนี่ไม่ใช่สฟิงค์ใช่ไหมเป็นสฟิงค์ที่มีหน้าเป็นกระโหลกเหมือนของศิลปินเอลิชเลยมี2 ตัวและตรงกลางนี่ล่ะเป็นมีดเหรียญเหมือนกับเป็นหัวของเทพีสิริภาพที่กำลังระเบิดจริงๆแล้วเป็นรูปของโลกในแบบย่อส่วนแล้วก็เต็มไปด้วยตึกที่กำลังถล่มเพราะโดนระเบิดอย่างนั้นเหรอหน้ากากมีดโบราณ These artifacts date from pre-Columbian times. ตั้งแต่สมัยก่อนยุคโคลัมเบียนมีดน่าจะเป็นของสะสมหลักของแซนเดอร์แต่ไม่ด้วยรูปของมนุษย์แล้วก็สัตว์ประหลาดนี่น่าจะเป็นแมลงที่ปั้นขี้วัวนี่อีกแล้วรูปปั้นที่คล้ายๆกับรูปปั้นพระแม่มารีกับพระกุมารแต่เป็นหน้าของปีศาจปลาหมึกเอาล่ะเราจะไปเช็คดูที่ห้องที่2ไปที่ห้องเล็กก่อนลูกของสัตว์ประหลาด3 หัวนะเหมือนกับเป็นแท่นศิลามีคนอยู่ข้างในเกิดการระเบิดออก
รูปนี้เหมือนกับเป็นแสงที่ส่องขึ้นมาจากข้างบนอาจจะมาจากสวงสวรรค์และผู้คนมากมายก็ถูกดูดขึ้นไปเหมือนกับแสงนั้นมารับวิญญาณพวกเขาไปตรงกลางนี่มีสฟิงค์อีกแล้ว The man transformed an entire wing of his manor into an art gallery. ที่บ้านทั้งหลังเขาแทบจะเป็นอาร์ตแกลเลอรี่นี่ไม่แน่จะใช่สฟิงค์ธรรมดานี่รูปอะไรล่ะเนี่ยเหมือนกับเป็นรูปเหล่าอสูรกำลังตะคุบเหยื่อลูกโลกอีกแล้วเด็กกำลังหักคอห่านกันเหรอช่างเป็นเด็กที่ฮาร์ดคอร์อะไรสักนี่รูปนี้เหมือนกับว่าคนกำลังละลายส่วนนี้ก็เป็นหมีสู้กับอะไรเสือดำหรือว่าหมากันนะอ๋อแมวน้ำเป็นหมีกริซลี่ล่าแมวน้ำเหรอไม่ใช่สิต้องบอกหมีขาวจะมีหมีกริซลี่ล่าแมวน้ำได้ยังไงฝั่งนี้ล่ะมีอะไรบ้างมหาสมุทรแล้วก็แท่นหินศิลารูปทรงตึกอีกแล้วที่พุ่งขึ้นมาจากทะเลรูปคนที่กำลังละลายสฟิงค์ที่ไม่มีตาเอาล่ะเราจะสำรวจไปเรื่อยๆก่อนนี่น่าจะเป็นหมาสินะเป็นหมาตัวใหญ่เหมือนกับหมาเดี๋ยวนะเหมือนลิงกอริลลาด้วยฮะแต่ก็น่าจะเป็นหมานั่นแหละน่าจะเป็นหมาพันธุ์นิวฟาวแลนด์หน้ากากเป็นหน้าคนสองด้านสิงโตงั้นเหรอสิงโตแต่มีเขาเป็นงูมันเป็นศิลปะที่แปลกมากแม้กระทั่งเป็นการสร้างสรรค์จินตนาการสัตว์ประหลาดก็ยังเป็นสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างแปลกพวกนี้ไม่น่าจะเป็นงานศิลปะแต่น่าจะเป็นวัตถุโบราณของแต่ละยุคสมัยเหมือนกับเป็นสฟิงค์ของบาบิโลนแต่ว่าดูหน้านั่นสิมันเป็นหน้าสุรกายชัดๆสุรกายลิ้นยาวนี่เหมือนกับแผ่นศิลาหินที่ใช้จารึกบัญญัติ10 ประการของโมเสส Why was he so interested in old weapons? นั่นน่ะสิทำไมแซนเดอร์ถึงเก็บมีดเอาไว้เยอะแยะพวกอาวุธโบราณและหน้าพวกนี้คือหน้าของใครโดยรวมแล้วนี่มันน่าจะเป็นศิลปะของลัทธิศาสนาอะไรบางอย่างอารยธรรมโบราณที่มีแบบแผนของมันดูเหมือนกับว่างานทุกชิ้นจะมีความเชื่อมโยงกันไม่น่าจะเป็นอะไรที่แรนดอมแล้วมาจากสถานที่ที่แตกต่างกันมากมีแต่มีดทั้งนั้นเลยสัตว์ประหลาดไร้ตานี่เป็นตัวแทนของอะไรกันลูกปั้นหมีขย้ำแมวน้ำอีกแล้วส่วนนั้นน่าจะเป็นลูกภรรยาของแซนเดอร์เองเอาล่ะเราเหลือแค่ตรงกลางของห้องที่ยังไม่ได้สำรวจซึ่งนั่นน่าจะเป็นรูปของแชมเบอร์ปีศาจนั่นเหรอซาตานหรือลูซิเฟอร์นี่ไม่น่าจะใช่โมซาร์ทไม่ใช่สิผมบอกว่าไม่น่าจะใช่วิโจเฟนแล้วก็ไม่น่าจะใช่เบียโบจากหลอดออฟเดอะลิงด้วยเป็นหักคอหานอีกแล้วพวกนี้มันมีความหมายว่าอะไรกันแน่
นี่สินะแชมเบอร์ขอเดินไปดูด้านหลังก่อนเราสำรวจพิจารณาด้านหน้าดีกว่าคุณพระช่วยนั่นมันตัวอะไรกันนะ What the hell was that? นี่เราไม่ได้หลอนไว้เองใช่ไหมไอ้ปีศาจนั้นมันอยู่นั่นไงมันมีตัวตนจริงๆด้วยต้องหาทางหนีก่อนละบ้าเอ้ยเราออกจากที่นี่ไม่ได้กันเหรอ Touch it. มันมาแล้วเราต้องหนีก่อนละบ้าเอ้ยมันคือไอ้ปีศาจแชมเบอร์มันมีตัวตนจริงๆด้วยนี่ถ้าไม่ใช่ความจริงเราก็คงจะเป็นบ้าไปแล้วเราต้องหาอาวุธเพื่อป้องกันตัว Damn. Maybe I can use this dagger. ไม่สิบางทีเราอาจจะใช้สิ่งนี้ทำลายรูปวาดของมันอาจจะเวิร์กก็ได้นะแต่ตอนนี้ก็ต้องหนีก่อนมันเห็นเราแล้วไอ้ปีศาจต้องวิ่งหนีมันก่อนล่ะเฮ้ยเราจะทำยังไงดีเนี่ยนี่เป็นแค่อาการหลอนอย่างน้อยเราออกไปได้ข้างนอกก็จะมีคนช่วยแต่สาบานได้เลยว่านี่คือความจริงบางทีหลบอยู่ในนี้น่าจะดีหลบอยู่ในนี้น่าจะดีกว่าเดี๋ยวขอทบทวนก่อนนี่มันไม่ใช่ความฝันใช่ไหมมันอยู่นั่นไงมันไม่ใช่ความฝันมันมีตัวตนจริงๆไอ้ปีศาจนั่นเอาล่ะเราจะลองหนีออกไปทำลายรูปดูอาจจะเวิร์กก็ได้ Is this dagger part of Sanders' collection, or was he seeking to acquire it? นี่คือรูปวาดมีดของซาร่าฮอคกินบางทีอาจจะต้องใช้สิ่งนี้ในการทำลายรูปของมันอยู่นั่นเองเราหนีก่อนละต้องหาทางหนีมันยังอยู่ตรงนั้นสินะมันเห็นเราแล้วไอ้ปีศาจมันกำลังวิ่งตามเรามาอยู่ใช่ไหมหาที่ซ่อนตัวเราต้องหาที่ซ่อนตัวมันคงรู้ว่าเราอยู่ไหนเอาละลองดูสิไม่ได้อย่างนั้นเหรอ Damn it! This dagger didn't. คงจะไม่ใช่มีดเล่มนี้เราต้องหามีดเล่มอื่นที่สามารถที่จะใช้ทำลายรูปนั้นได้มันเห็นเราแล้วบ้าเอ้ยบางทีมีดเล่มนี้อาจจะใช้ทำลายอาถรรพ์ก็เป็นได้
ไม่ใช่เล่มนี้เหรอ I have to use a specific dagger. ทีนั้นต้องวิ่งหนีก่อนละบางทีอาจจะเป็นเล่มนี้ มันอยู่ไหนเนี่ยมันจะมาจากทางไหนโอเคมันอยู่ตรงนั้นหนีก่อนแต่บางทีอาจจะไม่ใช่มีดเล่มนี้มันมาแล้วคุณมาช่วยเราต้องรีบหนีก่อนละมันเห็นเราแล้วไม่ตายสิเราจะออกมาจากที่นี่ได้ไหมไม่ใช่มีดเล่มนี้เหรอบ้าเอ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาติดๆเลยใช่ไหมเล่มนี้น่าจะเหมือนกับรูปวาดมากที่สุดนะ Looks different. ใช่แล้วเล่มนี้รู้สึกจะแตกต่างจากเล่มอื่นมันต้องได้ผลสิWhat's the matter with you? นี่เราแค่หลอนไปเองจริงๆเหรอเนี่ย You sure you won't be needing that hand? You're losing it, Detective. At this rate, you're right. The bottle will get you before I do. You didn't say anything. I saw you within an inch of putting a dagger through your forearm. Did I miss something more interesting? ใช่แล้วเราถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาด The pen was cursed ไอ้รูปนั้นมันมีอาถรรพ์บางทีเราอาจจะแค่มึนเมาโอเคเราคิดว่าคนแถวนี้อาจจะไม่รู้เรื่องพวกนี้เราอาจจะแค่เมาIt's nothing. I think I just drank too much. That goes without saying. If you can't tell the difference between reality and fiction, then you're in real trouble. You didn't hear anything คุณไม่ได้ยินอะไรบ้างเลยเหรอคุณรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด You knew about the beast. What are you talking about? Think yourself lucky that I saved your hand, even if it was to save my goods. You mean me? Don't flatter yourself, sweetheart. I'm talking about the contents of this gallery. And by the way, where do you think you're going with that dagger? It saved my life. It's an extraordinary dagger. You should talk to Algernon Drake. He's an antique dealer here on Darkwater. He'll tell you all about it. From what I saw in the ledgers, it was him who sold it to Sanders. บางทีเราควรจะหาทางเก็บมีดนิ้วให้กับตัวเราอาจจะคุ้มครองเราได้จากอาการอย่างน้อยก็คุ้มครองเราได้จากอาการหลอนและให้เรามีความมั่นใจ The creature. This dagger was the only weapon capable of pushing it back. If Hawkins was trying to get rid of this shambler, she might have made contact with Drake. This antique dealer has a good knowledge of the occult. I have nothing to lose by meeting him. You've got your spunk back. Go where you want. I'm staying here to talk business with Irene.